pada snijeg. U dolini Drogeraša je toliko padao snijeg Arane, upeko minus ko zagorela tava. Minusi su padali i padali i snijeg je padao i opet je napadao. Oni jednom razgornu, snijeg napada. Oni sutra razgornu, snijeg napada. I više pun kurac Arane, snijeg napada do oluka. Međutim su odlučili da spavaju zimski san. Jebo snijeg, ne mre se ovako više. Pišam te ba sake. Onda, znači, svi su spavali, duboko spavali su ko zaklana telad. Hrkali, prdili, spavali. Ustajali iza sna, vraćali se u san. Snijeg pada, sipa. Jarane to kleputa, to krpi, to kuću presipa, koliko je napado, jebo sve svoje više. A hvala Bogu, bližilo se proljeće. Otapa se snijeg, kačunci ev šta čine, žubore i potoci, sipa voda, nema to ore. Spada snijeg s oluka, spada sa zemlje, oni se budi. Vidi, proljeće došlo. Proljeće na moje rame slijeće. Kućunak, jaj, vidi, jaj. Ode ja. Drž. Jebo ga, hljebnika sić. Đaško, jesam ti rekao da me probudiš kad ti ustaneš, jebo ga, sarma ga jebo. Često krenu ovako rano, jel? Je sustav ostala, gaman? Pa ja mislim da... Pa nema tu, pa jesu ustale ili nisu, ba, hajmo ih budit. Ne znam, ne zanima me. To nije moj problem. Ja onda sad tam čekam me duve na livadi, imam nešto, Znaš šta mislim. Joj, Saki, pa ne znam, a. Pa znaš šta smo radili cijelo prošlo ljeto, jebote, šta me jebiš, zeleno, ba, Koje? Pa znaš što smo votali, sarma. Pa sarma je kupus, ali ja kupus ne volim. Prco, jebote, kupus u pičku, kakav kupus, kako se ne sjećaš, joj. Sad znam, kad smo se votali gori, sijal se čitav dan. Baš to, znaš, kad smo se puno, šutaj to materi. Drž, mama, volim te puno. Ha puc. Čez mama trešnu dedernu pitu napravi, a crko odgladi skroz. Djeco, nemojte ga lamit, mamu boli grlo, znaš. Odem ja sad na pijacu da kupi kompira pa će bit piti, a ja kad se vratim nemoj da nađem kakav zijan ovdje. Jeste li čuli? Ni makac. Oda ja uzbrdo. Joj, merde mi ne kolkačke je skupe, ima gor. Sake, evo ja prva sišla. Drž se dobro. Mogu skaku ba na glavu past. Ma jebeš glavu, bitno je se puhnut, bak. Ajmo ko prije do duveta, prvi duva. More, ajmo znam ja prečicu. Duve, čuješ li me, duve. Gdje si bolan, puška te ubila, imaš robe kakve? Ima jasta bolan. Koja klasa, daj da se puhnemo vam koji put. Jel sad odmah? Jok, jučer navečer, daj der vam, oko je prva. Deva sačka se okupujemo sva gama, pa ćemo onda svi poštenski, Ima da mi Ker utavi pobudali, juhu. Kad smo već kod Kerova, hajmo zvati Pujdu da se puhne, ajmo, idemo. Haj, bolo. Ajde, prati mene, ja znam. Pujdo, jevo majko svojih, hajmo do njeg. Pujdo. Saš vidje, kad iziđe zapjenio ko seći je ludilo. Gledaj sad. Ma garant sere čovjek opet. Jesi Pujdo, krme te ubolo, bolan, šta ima, šta se radi? Evo imaš to. Pričajte u normalno krzno ću ti odrat. Nemoj svega ti dresunju. Svaki djecimo mi evo te hoša. Ništa, ti ne brin, idemo da se puhnemo, a?
Vodim vas sad ja na jedan brežuljak dok ste vi džonjali, ja ga našu nadijel mu puhalice, Arane, dobro mjesto, boli glava. 1, 2, sad! Oj, kad ne upado, jebote, hlje. Aha! Šta je koji kurac? A vi ste borci, šta ima, a? Evo imam i krel da se puhnemo, pa ko šiti kasnije donesi šta je dođe, a? Neka valim ja vama. 1, 2, 3, 4, 5. Sada ja njega polako zaoštrim, evo stigli smo još malo. Ima ovdje za krivine, evo tu. Jaj, gdje idemo na Ev Monteres da se puhnemo? Tu su začadili ko furina. Puda te pita, jesi ti lovačko seto? Nisam, brate, ja sam fašizl, manizl, Snoop Dogg. Pudo, ti spuku, Aran. Joj, Pujdo, dube, vidite dol kačketa, prva klasa. Drž ga, Pujdo, nama. Ajde, drži ga, Pudo, ide ga, drži ga! Jaj, evo se ojelo. Moj Pujdo, jesi poginuo ko na frontu. Joj, vidiš ti kačket ko mog babe, samo malo drugčiji.